Welcome to the world of knowledge. Today we are learning useful English and Spanish phrases for the restaurant. These phrases will help you order food, talk to the waiter, and enjoy your meal anywhere in the world. A table for two, please. A table for two, please. Una mesa para dos, por favor. Una mesa para dos, por favor. Can I see the menu? Can I see the menu? ¿Puedo ver el menú? ¿Puedo ver el menú? I would like some water. I would like some water. Me gustaría un poco de agua. Me gustaría un poco de agua. What do you recommend? What do you recommend? ¿Qué recomienda? ¿Qué recomienda? I'll have the chicken. I'll have the chicken. Tomaré el pollo. Tomaré el pollo. Can I get this without onions? Can I get this without onions? ¿Puedo pedir esto sin cebolla? ¿Puedo pedir esto sin cebolla? Is it spicy? Is it spicy? ¿Es picante? ¿Es picante? I'm allergic to peanuts. I'm allergic to peanuts. Soy alérgico a los cacahuates. Soy alérgico a los cacahuates. Can I have the bill, please? Can I have the bill, please? Me trae la cuenta, por favor. Me trae la cuenta, por favor. Do you take credit cards? Do you take credit cards? Aceptan tarjetas de crédito. Aceptan tarjetas de crédito. That was delicious. That was delicious. Estaba delicioso. Estaba delicioso. Can I get a coffee to go? Can I get a coffee to go? ¿Puedo llevar un café para llevar? ¿Puedo llevar un café para llevar? I'll have some dessert. I'll have some dessert. Tomaré un postre. Tomaré un postre. Excuse me, waiter. Excuse me, waiter. Disculpe, camarero. Disculpe, camarero. Thank you for the service. Thank you for the service. Gracias por el servicio. Gracias por el servicio. Great job! Now you know how to order food and drinks confidently in English and Spanish. Don't forget to like, share, and subscribe for more daily phrases with the world of knowledge.